Sampai Nabi. Dan geukheun lé Nabi lom tiga peukara nyang wajéb nibak Nabi dan tiga peukara nyang sunat nibak ureuëng Muslim. Muslim. Nyan, na lhée boh peukara nibak Nabi, wajéb nibak Nabi, nyang toe lhée boh peukara nyang wajéb nibak Nabi. Nyan. Nyang peurtama, mandi hari Jumat. Nyan manoe uroe Jumat nibak Nabi wajéb. Ma bak tanyoe tu sunat. Nabi wajéb. Nyan, nyang keudua, beusugi untuk igoe, beusiwak. Nah. Untuk igoe, nyan wajéb nibak Nabi. Nabi nyan wajéb ateueh droe Nabi. Watée beusugi. Nyan. Leubeh igoe wajéb Nabi. Ma tanyoe sunat. Dan ketiga, memakai bau-bauan. Wajéb nibak Nabi. Nabi wajéb. Meunyoe hana pakai Nabi wani-wanian, dicap. Nah, lagée nyan, wajéb huköm jih. Ateueh droe Nabi. Ma meunyoe tanyoe huköm jih hana wajéb, tapi sunat. Sunat. Ya. Nyang kah. Tahu siapa? Nyan kah. Inoe tamong bab laén. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu sabi'un fi fadli azan. Bermula bab yang ketujuh pada menyatakan kelebihan bang. Nah, nyoe kelebihan masalah bang. Kubang. Kubang. Panggilan. Bang. Panggilan. Azan. Bang. Engka bari? Bari ka? Peue geukheun inoe kelebihan bang. Peue bang? Azan. Azan. Ha, bukon bang, bang Berry, bang Berry, ha. Bang ni. Di bangke. Ha. Ya kan? Nyoe kelebihan azan. Azan. Ha. Azan seruan Allah. Pakon nyan kelebihan azan, fadilah nyan? Na go fadilah nyan bagi ureuëng nyang azan? Boh soe kheun nyan? Nyang kheun Nabi. Kheun Nabi. Peue kheun Nabi? Hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang ia 7 tahun lamanya, padahal ia menuntut pahala daripada Allah Taala. Nyang geukheun. Kheun Nabi, barang siapa bang ataupun azan, ia 7 tahun lamanya, 7 thon lamanya. Selama 7 thon, azan tadi. Azan. Ha. Padahal ia menuntut pahala daripada Allah Taala. Geutuntut pahala nibak Allah Taala, niscaya menyurati oleh Allah Taala baginya kelepasan daripada api neraka. Nyoe soe kheun Nabi. Rayeuk that pahala. Mam nyoe jeuet keu imam, dak 20 thon hana pahala. Nyang na dicia. Hana leubeh imam nyoe. Nyang na azan. Maka jih meunyoe ureuëng laén kan, nyang tabri riwayat mengatakan, meunyoe jeuet dibayeue, dibayeue azan. Mana azan? Jadi, watée geuyue azan, ka azan. Ha, kena fadilah azan. Nyoe bagi ureuëng nyang fadilah kelebihan orang yang azan. Azan. Nyan 7 thon. Nyang beutôi-beutôi 7 thon, gobnyan sabe muazin. Ya, kita pahala jih. Dia lagi tuntut, nuntut jih pahala kelebihan fadilah azan nyan. Maka kheun Allah niscaya menyurati oleh Allah Taala baginya kelepasan. Surat lé Allah Taala, ha, bak uroe akhirat singoh, bahwa diri ureuëng nyang azan nyan, ha, mendapat kelepasan daripada api neraka. Nyoe kheun Nabi. Dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa bang ia setahun, niscaya wajiblah baginya surga. Ya. Nyoe, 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 nyoe. Bang beutôi. Nyoe pat dalil lah. Nyata dalil ni. Tanyoe tu dia azan. Nyoe keulebihan fadilah azan. Azan. Lagèe nyan keuh pahala jih rayeuk, rayeuk that. Hebat that, ha? Nyoe toh keu Nabi, oh, barang siapa ba azan, ia setahun. Sithon. Untuk-untuk jih mantong muazin. Niscaya wajiblah baginya syurga. Nyoe keu Nabi. Wajib baginya syurga. Nyan barang gasoe azan selama setahun. Sampai dah terima bak gob, oh. Di bagah-bagah gob azan meudanding azan itu. Meudanding makmi. Dan barang siapa bang ia, maka sembahyang lima waktu, padahal dipercahaya ia akan dia dan menuntut ia akan pahalanya, niscaya mengampun oleh Allah Taala baginya akan barang yang dahulu daripada dosanya. Ya, ini kena bilang. Ayo tak pahala. Nyan, peue kheun? Boh peue kheun? Peue kheun Nabi nyan? Peue kheun sambungan meunoe? Barang siapa bang ia, kan? Maka sembahyang. Sembahyang lima waktu. Padahal ia daripada cahaya ia. Dipercahaya, nah, ia akan dia. Ya. Mana? Dipercahaya. Mencahaya ia akan dia dan menuntut ia akan pahala. Menuntut ia ke pahalanya. Pahala azan. Nyan, niscaya mengampun oleh Allah Taala baginya akan barang yang dahulu daripada dosanya. Nyan, ayo tak faedah. Fadilah jih ayo. Ureueng azan. Nyan, bubuet sembahyang lima waktu. Lima waktu. Berarti azan ni, tapi tabi na sembahyang lima waktu. Berarti ini betul-betul tadi sembahyang. Nyan. Cahaya. Cahaya. Nyan, kelompok tanyoe. Maka geukheun Allah Taala. Ha. Keu Nabi bunoe, mengampun oleh Allah Taala akan segala dosa banyak, dosa yang dahulu, dosa yang ka awai. Dosa yang ka awai geupeuampon lé Allah Taala. Deungon beureukat bunoe, deungon beureukat azan. Lheueh azan, sembahyang. Sembahyang untuk lima, sembahyang nyang lima waktu. Ha, han geutinggai. Nah, hai tak fadilah. Ibadat kan? Kita belajar ibadat dan tadi, oh. Itu kan na peluang geutanyoe. Meunyoe seulamat iman geutanyoe, na peluang geutanyoe beutamu syurga. Nyan. Halo? Hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiga kaum lagi akan memeliharakan mereka itu oleh Allah Taala daripada azab. Azab kubur. Nyan, geukheun Nabi, na tiga lhèe boh kaum lagi akan memelihara mereka itu oleh Allah Taala. Singoh, di dunia nyoe dipelihara na lhèe boh kaum, na keulompok nyang geupeulihara oleh Allah Taala, geukheun Nabi, nyan daripada azab kubur. Soe-soe ureueng nyang lhèe boh peukara nyan, kaum-kaum nyan, keulompok nyan, nyang geupeulihara oleh Allah Taala daripada siksa azab kubur. Nyan lhèe boh peukara. Nyang toh nyang lhèe boh peukara nyan geupeulihara nyan. Yang pertama, orang yang mati syahid. Ya. Ureueng nyang maté syahid. Nyan hana meuteumé daripada azab kubur. Nyan. Nabi. Na tanyoe. Syahid Teungku, mati tanyoe Teungku, hana harus berperang. Nyang pertama, mati syahid nyang beutôi, nyang na berperang fisabilillah, perang lawan kafé. Nyang syahid hakiki jih, perang lawan kafé beutôi syahid. Nyang keudua, geukheun cit meurumpok pahala syahid geutanyoe, watée geutanyoe di dalam keadaan sakét. Meurumpok cit pahala syahid. Ureueng inong nyang mati dalam melahirkan, meurumpok pahala syahid. Ha, nyan meurumpok, ha. Dan ureueng nyang mati dalam air, lampu, lam laôt. Karena jelas ketika ureueng nyang dalam nyan, nyang keujelas jih, teuingat keu Allah. Ureueng nyang nyan teuingat keu Allah. Sekeras-kerasnya hati gob, watée ketika karab trok mawöt nyan, hana pat tulông lé, ingat kepada Allah. Pesawat. Mana ureueng dalam pesawat nyan? Lam babah jih bertasbih, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Nyan. Dan orang yang teraniaya, disiksa, dibunuh. Orang yang dibunuh, dibunuh. Ya. Ini juga kalau mau orang kesehatan tu, kan kena COVID kan, penyakit kan. Kamu kan, nyawa itu kamu bergantian kan lillahi ta'ala tu kan. Ya. Kadang-kadang kan penyakit nan na lagèe seperjuangan kamu, nah, kan meninggal gara-gara COVID kan hilang. Itu kan tergolong-golong mungkin syahid, ya. Syahid, ada pahala syahid. Tergolong nanti. Kenapa? Dan tanggung ni sakit. Oh, muka sakit. Ya. Jadi, profesi kerja. Tolong. Ikannya. Muka. Ketika keadaan ureueng sakit tiba. Nyang na ureueng-ureueng nyang beriman tetap dia teringat kepada Allah. Allah. Kenapa? Tiap-tiap orang yang ditimpa sakit, maka Allah akan mengangkat ataupun mencabutkan segala dosa. Makanya bèk keubenci sakét. Bèk benci tanyoe. Ya. Beugalak tanyoe, cok. Na ureueng galak sakét? Ureueng payah. Watèe geujok sakét, oh, mak galak dah. Alhamdulillah sakét. Nah, hana, padahai na keunan jaweueb. Ya. Meutateupeue cit tanda droe. Sakét nyan kon dari Allah Taala hakikat jih. Ya. Sehat tuboh geutanyoe kon Allah Taala peuseuhat. Ya. Jinoe geujok sakét geutanyoe jinoe, soe peusakét? Kon Allah. Hai, geujok ka susah tanyoe. Maka ketika kelebihan ureueng sakét dan kelebihan ureueng sehat, meumandum na. Leubeh ureueng sehat, sehat tuboh, beukuat ibadat. Ma ureueng sakét, ka lagèe nyan, na muphom ibadat jih, na bubu, tetapi Allah akan angkatkan, akan tarik segala dosa, akan pulih segala dosa. Ureueng sakét. Maka kenapa ureueng mengatakan ureueng nyang hana tom sakét-sakét, berarti tuboh hana berkah. Kena ni. Na saboh riwayat mengatakan, dikheun, dijak bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ulôn nyoe seulama udép nyoe hantom sakét-sakét." Kiban tuboh hana sehat, tuboh hana göt, hana berkah. Nyang tuboh nyang berkah berarti tuboh nyang geujok sakét. Keupeue geujok sakét? Agar tanyoe bisa teuingat Allah. Allah. Deungon hana sakét. Deungon ijok musibah, ijok peringatan, agar tanyoe bisa introspeksi dan bertobat. Bertobat. Meunyoe jijok hana berpikir tanyoe, aman, mangat, tenang, hana sakét-sakét. Hebat that. Ini na hebat tanyoe. Jadi meureumpok keu pahala-pahala lagèe macam nyoe. Nyoe nyang pertama. Nyang pertama bunoe hana meureumpok siksa kubu. Bagi ureueng nyang lhèe nyoe. Nyang maté syahid. Ya. Ya kan? Ya. Meulakèe tanyoe nyoe. Siksa kubu bèk meureumpok tanyoe. Dan yang kedua, Yang pertama, no, hukum no, orang mati syahid. Orang yang mati syahid. Ya. Dan yang kedua, orang yang bang dengan karena Allah Taala. Nyan. Ureuëng azan, tapi ni azan jih niet karena Allah Taala. Karena Allah Taala. Ya. Bukan karena lain. Dia bilang. Bilang. Ini dia bilang. Bagi tanya, untuk peue tujuan? Ini tujuan azan nyoe untuk, ini karena Allah Taala untuk manggil juga. Ini kan untuk orang berbuat ibadat, salat. Nyoe ka trok watée. Nyan. Nyan keuh nyoe. Nyang keu Nabi nyoe. Berarti kedua, ureuëng nyang maté syahid, meurumpok, hana meurumpok azab kubur daripadanya. Dan yang kedua, orang yang azan. Tapi azannya karena Allah Taala, karena Allah Taala. Lillahi Taala. Nya, bukan hana paksaan. Alah nyoe karena dek na lôn. Bèk na rasa até geutanyoe, tapi keinginan rasa até geutanyoe, karena geutanyoe, karena Allah Taala tapeubuet ibadat. Huköm mantong, walaupun ibadat azan hana ka teupeue geutanyoe, maka pahala jih rayeuk. Dan yang ketiga, orang yang mati pada hari Jumat. Ya. Lakée. Hana meurumpok tanyoe pahala syahid, hana meurumpok tanyoe maté Ramadan, lakée Allah Taala. Berarti geutanyoe uroe Jumat. Saboh hadis dan saboh riwayat katakan malam Jumat. Uroe Jumat. Yang dikatakan masa malam Jumat, uroe amé. Uroe amé lagée nyang terbenam matahari, nyang ka geutamong dikira Jumat, malam Jumat. Malam Jumat. Nah, meunyoe ureuëng lahé uroe Jumat atau malam Jumat, iban, meunyoe lahé? Jih bunoe maté. Nyoe lahé kiban. Meusti lahé malam Jumat atau lahé uroe Jumat. Nyan kiban. Lahé uroe Jumat, maté uroe Jumat. Kon. Lahé. Lahé uroe Jumat atau malam Jumat lahé. Hana geukheun. Nyan masalah. Kadang-kadang peugah kan maté, ya. Ni lahé kiban. Ya. Lahé uroe Jumat. Ada, kadang itu ada bab lain. Maté lé Jumat, kan? Nah. Itu masalah. Ahli khutbah tu. Kon, kon. Uroe Jumat secara umum. Jumat dari mulai uroe amé terbenam matahari, ya. Kemudian Jumat, uroe Jumat, terbenam matahari. Sampai menjelang Sabtu. Menjelang Sabtu. Padahal 24 jam lah, karena Jumat kelebihan je punya. Ikon, oh, khutbah mantong. Kon, kon. Ha? Oh, dua rukun khutbah, kan mana? Kon. Karena meunyoe khutbah beda daerah, beda watée. Ya. Sedangkan siuroe simalam, seluruh dunia 24 jam. Ya, meunyoe khutbah kadang-kadang, itu contoh, si contoh inoe watée uroe Jumat. Di Amerika kalau nanti uroe Jumat uroe nyoe. Karena beda siuroe. Ya, hana sama dua uroe. Ya. Beda. Beda. Tanyoe meuninggai ataupun ureueng tanyoe meuninggai uroe Jumat, kan? Dan malam uroe Sabtu. Ha, tapeubumi uroe Sabtu. Nyan pun ka tamong Jumat nyan tamong pahala. Nyang geukheun meuninggai uroe Jumat. Meuninggai-nya hari Jumat. Ha. Bukan watée, bukan watée sendiri, bukan watée sendiri. Bukan bak kubu jih. Meuninggai jih malam Jumat ataupun hari Jumat. Jumat. Nyang paling penting meuninggai nyoe idéh di Malaysia, di Malaysia. Ya. Dan buat kawat kan ka lewat uroe Sabtu. Ya. Jadi peugah inoe meuninggai hari Jumat. Berarti bukan dikubur hari Jumat, ya. Hana siksa kubur. Siksa kubur. Nyoe soe kheun? Nabi. Nabi. Bukan tanyoe kheun. Baik peugah nyoe, nyoe kheun Nabi. Na dalil untuk yang menyatakan, menguatkan bahwa nyoe kheun Nabi. Orang yang mati syahid dan orang yang mati, orang yang azan dan orang yang, you know, mati hari Jumat. Bukan cara dia bukan lakée di Allah. Lakée husnul khatimah. Lakée-lakée sekurang-kurangnya mati dalam ibadah. Dalam ibadat. Nah, ada Seumayang nyan tapi keu Cit lagi lah. Ya. Peumaté lôn dalam ibadah ya Allah, uroe Jumat, uroe Ramadan. Kita lagi, kita lagi lagi dah. Tapi kadang tu nanti lagi ada lagi bak umur anak, kata tiep uroe lagi ka beungèh lah. Makin lagi, makin hijau. Kau beungèh. Lagèe contoh aneuk miet, aneuk miet meulakèe bak ureueng chik. Ibloe meusti ibloe Honda saboh. Ka sering-sering lakèe kan, enteuk ureueng chik hai nyoe lé, roh geubloe. Ha, nah. Berarti hana salah meulakèe. Hana salah. Ha. Nyang bèk tanyoe, apa ke, ria nyan hana. Geukheun lé Allah Taala, beuleu-leu meulakèe. Beuleu-leu lakèe. Lakèe amphon, lakèe bu tangieng. Nyan. Bu nyang na maksud geutanyoe, beulakèe nyoe. Maté dalam keadaan husnul khatimah. Dalam maté dalam nyang göt, dalam ibadat. Lakèe nyan Allah Taala. Meunyoe jijok nyan, beutôi, boh, nyan ka tingkat. Malah na lom nyan, janganlah kamu mati selain daripada Islam. Ya. Maksudnya, harus dalam Islam. Walaupun kan uroe Jumat, harus dalam Islam. Ya. Dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyan ka lhèe boh perkara. Nyang beutôi. Iya, mudah memang kita azan dua. Lain-lain azan. Kheun Nabi, jikalau mengetahui ia oleh segala manusia akan pahala abang. Ha, geukheun Nabi, meunyoe geuteupeue oleh segala manusia dub nyoe keu pahala azan. Geukheun Nabi, meunyoe geuteupeue banmandum lé segala manusia, pahala azan nyan cukup le pahala jih. Peue geukheun Nabi? Dan pahala orang yang berdiri pada saf yang pertama. Saf pertama. Nyan, kheun Nabi, dan pahala orang yang berdiri pada saf yang pertama, kemudian tiada dapat mereka itu melainkan bahwa berbuang Adas apa? Mereka itu niscaya berbuat, berbuang. Andai. Andai. Andailah mereka itu atasnya. Dan jikalau mengetahui mereka itu akan pahala membandi mayat, niscaya berlomba-lomba mereka itu kepadanya. Itu dia. Nyang meunurot watèe bak, mereka tahu pahala azan, habéh waktu. Boleh sambung. Dikheun Nabi, jikalau mengetahui oleh segala manusia akan pahala bang dan pahala orang yang berdiri pada saf yang pertama, ha, gitu. Meunyoe geuteupeue, banmandum segala manusia, meunyoe geuteupeue pahala nyang cukup le, ha, pahala toh, pahala ureueng azan dan pahala ureueng nyang sembahyang bak saf nyang phôn. Kemudian tiada dapat mereka itu, ya, melainkan berjuang, berjuang, berbuang andai mereka itu, berbuang andai. Mereka itu niscaya berbuang andailah mereka itu atasnya. Andai. Tapi kalau Awak jauh. Nyoe, lhèe boh huruf nyoe. Boh, ka ending lé. Bah, nyoe. Indah, andai, dan jikalau mengetahui mereka itu akan pahala mandi mayat, niscaya berlomba-lomba mereka itu kepadanya. Meunyoe teupeue gob Pahala jih untuk peumandong ayat kan? Nyan. Tentu kheun Nabi berlomba-lomba. Meunyoe geupeudeuh, nyan keuh pahala-pahala nyan. Meunyoe geupeudeuh seandai jih pahala-pahala ureuëng azan, pahala ureuëng nyang Nyang saf, saf nyang pertama. Nyan. Dan meumandi mayat bunoe geupeudeuh nyan seandai jih. Maka peue geukheun? Dan jikalau mengetahui mereka itu akan pahala sembahyang Isya, nyoe teupeue cit? Nyoe teupeue lom lagée segala manusia, geuteupeue lom pahala sembahyang Isya dan subuh, niscaya mendatang mereka itu keduanya. Dan jikalau ada ia berjalan empat kaki sekalipun. Ya. Empat kaki sekalipun. Walaupun merangkak mana. Empat kaki. Walaupun Nyan keuh pahala nyang geusebut lé Nabi. Walaupun dari motor empat kaki hit. Dub nyan pahala-pahala nyang ka geusebut lé Nabi, meunyoe geupeudeuh pahala-pahala jih. Lagée cuntoh geutanyoe bunoe, lagée pahala seumbahyang Isya, deuh geubalah nyan. Dan seumbahyang suboh niscaya mendatang. Geujak seumbahyang, ada rumoh jak, oh, jamaah Isya dan suboh. Nah. Nyang keduanya nyang, jikalau ada ia berjalan empat kaki sekalipun. Nah, itu walaupun geumeurangkak, meunyoe geupeudeuh. Walaupun geujak, gaduh balang, dak sakét-sakét geujak cit. Walaupun meurangkak pun, ka meurangkak ka lagée nyan. Ka peuet gaki. Ha, tempat hana sanggup jak. Nama jak jamaah, tabor rumoh dulu, tabor rumoh dulu. Dub nyan, wah, dah keuman. Pahala jih lagi besar pahala Isya, seumayang berjamaah dan suboh. Nyan dari rumoh beudôh tempat sakét-sakét, beudôh meurangkak jih untuk tilek pahala nyan. Nah, dub nyan. Minta andai jih tu. Tapi nyan rahsia Allah. Nyang keu Nabi. Nyang paling le suboh. Ya. Nyang paling le suboh. Dan hadis Nabi Muhammad, apabila ada ia berdoa pada ketika azan ataupun bang, niscaya dibukakan akan segala pintu langit. Nyoe bagi toh. Keu Nabi. Apabila ada ia berdoa pada ketika bang, nyoe hana khusus bagi ureuëng nyang azan, tetapi bagi ureuëng nyang mendengar. Mendengar. Nyoe tanyoe na deungoe ureuëng azan. Lé tika deungoe ureuëng azan, abéh tabaca doa. Doa azan. Nya kan? Tabaca Allahumma bi da'watika tammah, wassalatu qaimah. Tabaca nyan. Tadeungoe azan. Nyan, nyang geukheun Nabi langsung nyoe. Peue geukheun? Tadoa, niscaya dibukakan segala pintu lah, geubuka. Itu lagi. Untuk peue doa geutanyoe geupeutrok. Nyan. Nyan kan? Dan diperkenankan doa. Mana diperkenan, Bu? Geuteurimong. Geuteurimong, geupeusilakan doa. Trok keudeh. Nya. Dan jikalau ada ia pada ketika qamat, niscaya tiadalah ditolakkan doanya. Ya. Dan jikalau ada ia pada ketika qamat, qamat, nah? Qamat. Niscaya tiadalah ditolakkan akan doanya. Lagi nyan cit qamat nyan cit. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Kita berdoa cit. Maka doa geutanyoe tidak akan ditolak oleh Allah Taala, geuteurimong oleh Allah Taala. Geusimpan doa geutanyoe. Peue nyang segala hajat dan maksud doa geutanyoe. Nya. Nya lagèe kheun Nabi nyoe. Padahai amalan nyang sepele, amalan nyang selalu, nyang tiep waktu, tapi kita sepelekan. Nyang keu nyan. Ibadat untuk mengamalkan nyoe nyang keuhai. Untuk mengamal dan mengerjakan ibadat nyan sangat berkah. Dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa berkata iya pada ketika mendengar ia akan orang yang, ya. Jinoe na ureueng bang. Peue geukheun Nabi? Berkata iya pada ketika mendengar akan orang yang bang. Peue geukheun? Marhaban. Marhaban. Ha. Selamat datang. Artinya niscaya menyurati oleh Allah Taala daripadanya 1000 kebajikan dan mengangkatkan oleh Allah Taala 1000 derajat dan menghapuskan oleh Allah Taala 1000 kejahatan. Nauzubillah. Beutôi. Na ureueng azan tadeungoe, na ureueng kamat tadeungoe. Lheueh nyan peue lom geukheun Nabi? Geukheun Nabi ngon fakir. Barang siapa berkata iya pada ketika mendengar ia akan orang yang bang. Makna berkata, bukon mari, bèk salah faham. Dilaknat tanyoe. Dosa besar. Ureueng teungoh azan tanyoe mari-mari. Nyoe lapai nyoe dipeugah lagi nyoe. Paham ya? Karena geukheun inoe makna berkata inoe ku doa. Kheun ureueng-ureueng azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tanyoe kheun Allahu Akbar cit. Nyang keu dikatakan berkata, bèk salah Tuhan tu. Dipeugah lé Teungku hadis Nabi nyan. Watèe peugah gob, hanjeuet mari-mari watèe deungoe ureueng azan. Nyoe keu Nabi jeuet ka. Nyang makna jih, watèe nyang berkata geutanyoe ketika ureueng azan, tadeungoe ureueng azan, taberkata, ku nyang geukheun ureueng nyang azan. Kheun Allahu Akbar, Allahu Akbar, kheun tanyoe berkata teuma tanyoe, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kheun, asyhadu an la ilaha illallah, berkata teuma tanyoe, asyhadu an la ilaha illallah. Taikot. Maka geukheun Nabi, niscaya menyurati oleh Allah Taala daripadanya 1000 kebajikan, surat dari Allah Taala. Bagi ureueng nyang berkata, ureueng dengar ureueng nyang azan. Ya. Dan mengangkatkan oleh Allah Taala 1000 derajat, lebih derajat. Dan menghapuskan oleh Allah Taala 1000 kejahatan. Hapus segala 1000 kejahatan. Nyan lain tak pandai. Nyoe kelebihan fadilah orang yang azan dan bagi orang yang azan. Nah, hebat kan? Ni kan? Lebih lah. Jadi, Allah sawab, mudah-mudahan itu manfaat nyoe. Iktibar dan pelajaran. Mudah-mudahan bacut-bacut teumé taamalkan apa nyang ka geupeugah lé Nabi nyoe, pribadi untuk lôn keudroe dan untuk para jamaah. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina.